Lapen do tulang. Lapen do tulang Bapuram Timur. Jenson Terong. Diliram Terang. Lapen Jenuel Ingti. Lapen Arun tu tulang. Lah ini tu lapen Astapo. Kondung 7 kilo tame ini tu along pen. Mohadev Ronghar. Tadi dilihatnya sih. Mana partur apa? Tang Hong Thom election sudah itu kacedan lo, itu merembon dulu. Wah kita Karbianglong ang Kangpi. Mate Ladakh di Pu Central Committee Pendango. A constituency 10 Asong Japi la Penasong Japo Youth Wing sa Committee, Women Wing sa Committee Pendango. APHLC party ka pang Tangjia Bhan Pudode Sangse election rendet sita labang so party kapang Tanga Bhan mate APHLC ka chipahai long back ng Jipu Dode Sangse ke claim penapot Patumi Ladakh Tarabasa Lens a election bangke ilitum APHLC pen Haidun et Asonsi nona bangke ilitum karcho amai kapemanong lo nasi sini Ladakh ki hai tang bang phul penabang thi ang itu phan de ning aklong pen choro par piglo kopi ma porote alang itu APHLC party phan ning ka che the pen posi labang so election along APHLC a party ben halang tum kachedanun alang itum Congress along pele chedanun sitacho BJP party along pele chedanun sitacho ASDC party along pele chedanun sitabecho mon dalang tum la kadoga ya party ala tum phan koi phaksi khe phan lapen longri phan kamatha penasi alang itum pini APHLC party aphan amahang kangur pen alang tum kachipahai pot ni alang tum phan suri akirot apithulo nasi Karbianglong APHLC a party aphan amahang ke paklar kangur lake dak puruni a constituency pensi tangcheng polo Nasi Ladakh Puruni constituency alo APHLC phan ke kroi abang phula pen abang bhi doana phanta niliang tu bhan choro par pikhayang lo Nasi on ke rang jilang sida nang itu ke damtang council election kachedana hut nang itu ke claim ke dam kachipidu Penaposi tak tharo hinira tak sirke pensi dak kami remlo ahok pera bangke ilitum kerem kali ilitum sikihai kopima polote Karbingo Tormas Council hala aprang ke hai tanga tu mate state government pen Karbingo officer sa tumaphan polling officer sa tumaphan aprang pen alang itu ballot paper hala ke theng tang si pudumpura pualong ke theng tang se alang itu officer tu mana je pache thapo lamat alang itu si hala polling hol alo alang tum jok inghulo a polling tilong pen tak phongke pak dike lamat alang tum chepahai bori de Lasi ahok ahak itum kache song binong bangke itum sikihai lo Lasi Ladakh pini nang itum kache tong don lapen na kache tong dunde tuman sita ningjipa bilang lo Dak Puruni constituency bangke APHLC high that lo kita betang bangke
Nasilah bangsa penglele tu mon kirang jilang, stame dothi bolang, MP election dan nanti bog hello, nasi non, Karbi Anglong, kacari BJP tu, kaperet lok lok lo, kopi ma polote, Karbi Anglong, Karbi lapen inglong aso, atu non ceto tanglo, nasi ili tu bapat. फेरे में पिघलो पुसी अलग तुम नो आलो आलो पेन चिथांग साइलो लो पेन का फेरे लो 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 नासी इली तुम नो लो बंको नॉन किरांग जी MP इलेक्शन बंके इली तुम मिंज पाबिना ने लो के दामतांग काउंसिल इलेक्शन काटो को बे पांगुम पेन अबूत पेन तुम लाग इसी बात इली तुम नॉन लो नासी नॉन किरांग जी MP इलेक्शन बंके तुम lakni abat sili tum e khilongpo na lo prote elitum MP election bangke elitum APSLC highway po lagay tum minchi papina yala mabelu na sinon pini labangso tarabasa lem salong ke hai to phan pini karcho long bangke elitum kaddo gave dak tarabasa a constant along chotkalilo Fuluni konstiensi long chot kalilo Karbi Anglong lapet ensil doanara raphansi pini labangso akarcho mate labangso ke haya maya bangke kaddo gave tha dakpesi pachidi por lablo na hello non labangso lem solo abangke nang ke hai tang atuma mongsi chairman pendango chingwai po Nasi labangso lem solo sang jitu consumer dak sang kochonom pendanglo kaddo gabe pangrum pepen talong benke suriner kep do lapen surikre phodo consumer atum sang kochonom ma card ke do tum BPL pendanglo APL pendanglo la sondo la sipini nali tum si labangso lem solo ke ahem phusi kache pang poposi Ladakh alem solo Kongres pena kache jor ke dil nang than po Kongres kache jordet ACC kache jordet Aam Aadmi Party kache jordet kache jorje komalo APSLC komalo potante Bikram Hansia ke hai koma ke jalo potante jai gathar ke ja songja pobang rap chini pini lang lifanta ka phere lo gente la so ki unia joksi Gunda kamen phenge chok pe jalak tum kuche bhai lo gente hala so aning ke jang jesi APSLC tum office ki pidamet ke lahaya pot ajara potta kali lasi nali tum ta ning pinang ne APSLC ke le non kewangi MP ke la ke highway po lasi tum la bangso IMP के yang itu मुझे तोजु नहीं था लेकिन मसा जाए का थारा फाट Samson Singh tiap handa itu MP paman dulung le Turki molong mo sita do poje 6 schedule real implementation ka pangcheng ke ladak tara basa pian pe di pangcheng pontang la kali bagala 6 schedule along tuman pula hill strike tuman aja kong nang itum CM cahar jago berjarak menang tupon lo lasila sota intensi ili tumphat Karbi Anglong angkang pi lapen north east angkang pi anda letang lo ili tumsa jai kathar pen 6 schedule mate mini constitution of India labang so ron ili tumhan nang pachini pondo puri pen ke tara basalong pen ceng pondo Karbi Anglong angkang pi dame ili tum real 6 schedule kapangcheng konpo lake keceng si pini lada kacapahai dun lapen lada labang so constituency lo ili tum dak CC president dumiram tum ngakehai lapen kadu gawe songja tum an nang litum lada kacirap dun pen kapa undun bangke nang litum han Karbi Anglong orat tum an tame kacuro pajiru lasi non kiwanji hudlan tame ili tum town committee election da dotulang town committee election hu tame lasan thak thak sili tum claim pon proposi ili tum ning thepon lo
lapen labang so ameses karbiang long angkanti lapen NC Hills andal lepo pasi nilining tepon lo ilitum jongsi lano ladak hilong kedua bab Jerman labang so bab jongsi ilitum tang thaiji pulo tangte ilitum athak pencor pui jok ini kali magalan labang so bab jongsi ilitum banang pa siksak olo pulo tangte angkur pen pujok silum terek klok ini kali magalan lasik dunia bangke labang so bab jok silo pusi ilitum angkur pen pujok si ilitum metang ining ke hang ador ke so nai ador ke so nai ya thengpi ilitum dak cara bahasa lang pen pini parjapon lo lasi ilitum pini ladak bang kep lo gadi caca pahai dun wek labang kep arab kelake nang itum ardi kelake nilitum nang itum nang pudun de nang itum lo ardi ke the nai itum lo lapen non hejong ilitum lo BJP National Party pen ke hai itum nang japok dun lo gadi nang japok dun lo INC pen da nang japok dun lo lapen independen itum pen nang japok dun lo alang itum handa itum kadu kawe re-arse ke the pen Richard Depsina ini the importance of APSLC lapan sik sidul kang tang nangi buka sini pen alang litum National Party long pen hai der kita me litum long nang kaja pordum curong yang nende no ne boy kadu ko dalan san curona lasin lim pen kadu ko welam pading pon olop lang de nang dum arju seledet hai sita ithelam nili ninge tuntung ilitum asiam tuliran rongha kaike noho amai long tame ahok alam ilitum than the putiku half truth alam si ke than putiku lasila bangso alam jong si ilitum yong si half truth alam ke than pabeng hoy puson tante pinian ilitum long rat tu nang dun jima nang dun hai jima nang dun ai heda tike sita ahok alam ilitum masar sik sidul long ku pima ke do labang so alam ke than dak ajok si pini tumlong rada tumlang kecedo dum lapen pini ada example ke litum dak cara bahasa pensil litum kaida lan konver nang tohu nan litum si keparjap nan litum si rada pan ame kote angu nili ethela malali pan pachining tum social media lo mobile hai huwe lo YouTube hai huwe lo ilitum han lapen nili pan alang allegation nang pi half truth polang linje berke nili ninje itum te dong social media lo paje thangalam harada nomination ke file hu non MSc election nomination file there phi scrutiny kudo je nomination ke file chundunde ma pu harasu kilang ali tuliram ha ke hai nili bhat alangli bethang a party voters atu nili hem nang ke toisi Bikram nangke APSLC pen seola nang pan nominated MSc nang pek bompo lapen council ini rapen nang ku alangli telepon pen sinili pana cengki le hola piniani non head social media mobile long nang litum langot tuliram rong ham ku pia porsi labang solam cek ni daya dalo nili ninje long lo election a hutu kubi ko ninje ha cek se vai dalo labang litum kadu ko eta pini arjuna kokko lasan dak taksi election apang ke tim karbiang long pen lo song thro atum dame close 2.3 ke ka welcome lo lake well mesena step possible ilitum APSLC pen long ke long recap ken sang phan ke peken itum project lapen lem salong man kala tum phan election na ka thudum long le ku sikum ninje pon PDR ni ku paper alang itu armo kace je ngatum ong jure je election hur bangke kengsa ngatum phan voter list than nangi bra ning jahe lapen kengsa ngatum phan wore wasa ning thaning bra ning jahe he lapen longle patak thaning bra ning jahe he a election BJP han pahai de rapi PDR ni to wara jo lantum rally kidam chon photopia podlo labang elitum pini arju weng ning adut nut denata lasin ilin penapora emponuelo kapreka side atulang mene kaduko me phon
pini labang so lens long kaca pahay dun andum pan lapen BJP ben ang kaca pog dun dum ASDC ben ang kaca pog dun dum lapen independent ben kailang dum pan andame APSLC long lingkang samben iltum den konsi angso se APSLC pangtang pon nang fix itu la jakong pangtang nang lam sinili lam ke jain tan pon tok lo kado solam putat ko ana hok la solam putat nanti kacini la ke la tum ning je bere ti ma de half truth bolam hai silni nil ta la hai lam ning je ta eng tung ti very unnecessary a hok lo non ta rat long wang de lo a jak tum ma confuse nang dudun kok thai lo meni sita a hok lam si ka nai mo de la si than de nang kok po tangka offer nang pilo halage rat tum chini lo deng dun de tu chini lo adun thu offer nang pilo nominated MSc nang pi phan party ong si cheuno la penang tum dak council long neta ingi po nang tum ingi rapet nang basalang libang offer nang pilo labang so alam ke alang ahok kaning je pu ke che admit hai nangi vi bola hedet ke alang kaning je vek ke ang hopen si bisaralam hak ok chuson lang ok chuson ok son pin thot mat next day like unwanted system unwanted substance plang det lapu bangali de han ni hiru hut pima kaning je hala solam nanda record do Mahatma Gandhi hut pima kaning je la solam do Abdul Kalam pilo kaning je nonda record do Samson Singh ti pilo dohan kaning je ka la record do kalima ahok lam kalang che admit nang ji yong si ahok lam further ka chining tung blotang te alang BJP workers do alang BJP workers along si alang methang masi phone nang call lo kadak ben si loudspeaker ben si alang li ne fan offer nang pilo lan dagalila a hema sorta ko loudspeaker pen alang tum workers a phone pen alang le tum record do lake scrutiny arni lo scrutiny blodang te 24 June arni 24 June arni around 3 PM to 5 PM la song bong a call li tum tap long long te lake long lok po bibolo lang li pan thera karat ke admit no he spoke out alang ning jedet lo puchipuno bibolo lang non che admit a hedet la nak la si nili tum ben kapat chubai polam galilo rat phan pamang hulam balilo rar phan chini ning busini tum than lo la zon dak taxi tum youngster tum dolan everyone mane itum youth tum political long ta career do kalima political long ta electoral politics long ta isia career mesen se samarun ajak tum lahai ta career ka se samarin tum do halai tum da powang nang don't make them corrupted lahai youth tum phan youngster tum phan tangka make pen independent pa cheplang pen pressure group pa cheplang pen corrupted mind pa cheplang nang ni lasi tuliram rong hang ke hai phan mai pachini tu sir ladak ethelam pan se ha chong popular district committee ASDC youth front maipu la angtong tigat her alangli jel ke jang nang alangli personal ala maputha se jel ke jang alangli an khainok pe pu hokuni plus oputha angtong ti ake hai lake nil tuma party long non nil tum claim rapet lo aprang student hotame student politics long tane tum greater Guwahati Car student association long ta claim rapet lage hoklam chinier lo nokbe kali kalang lake we don't want any other certificate nili ko an ma khai phan chapadukun claim po Dhunesorong phar khai ko an malang li claim mi alang li claim po la bangke tum certificate nangi pula me thang da bile so kumane party pe la sonang comment nang recommend dun comment sangi pudun lake we don't care at all ni tum capacity pe ko an ma do nil tum lapan claim pon po la sin nil tum khai phan mange ke claim pon lapan nil tum kupini kenang ji avi dak pen thang ta nil tum kupini alle phan ni tum thang claim pon pe ase angtong ti ake hai non lang ke judicial along sido koklo so nitum non mari comments bi contact lo judicial bang insai po la song teng panang jok po sinil tum ning the pon la ke nil tum non manang pudun tek thadal lo judicial approach nang kok pula Jordan pe APSLC songpen ke damtang MSc punon MLA punon MP punon hai helang boy phir sita me non ladak tarabasa lem salong sit cap ke hai putha am ning karong dolo sir lage nil tum ning rong pik hangjang lo pini son ke it's a big moment for all of us APSLC ha 1960s a hud ke claimason pini ladak tarabasa alem salong kachapahai tumangke isi role model lo busini tum mathapon lo athema real asik schedule ka implementation ke cheng lo pini pen ke pumangke anthek lang pon lo out of 15 seat mathatha out of 15 seat 10 seat ban etum high pon pamelo la pen another 3 seat budi 3 seat from BJP also they join our party independent pen
ini labang ini dan tum long cepok dum delo Sita they me realize non alang long itum ala BJP itu mabang along tina mai long sampai joining program ke matidi rat phana pa mang hubang opilo APHLC pen lan an na phai na pa okdun ko sita me hala tumsi joining program ta ke denge ong se pulotang te pinila phuluni mar tarabasa alem salong kupi posi BJP tum APHLC phana cho hayo ne delo di jongsi APHLC tum BJP long chepa okdun thai pulotang te BJP long chepa okdun thai man BJP sida khainang pole APHLC 10 seats ke hai long ke kumat log hainang ge BJP si hainang po lasi kumat si rada phan ke pamang huma lake patumi ala lems election along a result pe si ratum chini nang po lapen mohet jong nal tum nang karju koson me ASDC youth front pudi la amai phu remain be di remain be kaning jelam angtong ingti ke khainok be gali pu khai pharman la jasong ali pu mati di lasi kadok kave akar biang long ke do akar bi mate inglong aso do an sitame la non tribal atum phan sit gap mate long recap ke jor ke chedon nde plata hala so phutas ke chesong bulan ada kaya farman kalilang ba longri farman kalilang ba lasi remain be puphan ke bang ASDC long do prong tum tamel phan ke munit mesen pu hok man pe muthe APHLC phan na pasorsa ji phan ta so phan chot ta jalang tum matha thai mane remain be la aviga ve aputhak nang sorsa tabarat pensi APHLC ing dubok ji pu ke lake alang tum mathaw ne lake rat phan ke pamang tap chot lal pada penela siang tong penangan atum ningje lo ke songjapu kali pusialan lipan pulo lasini lipudamji ke lalo ke songjapu kali kali yang tamela ratum cini lapen alan lipan pudamji ke lalo ke damtang karbi mateng long sopan same abi GP alang li CGP det lo bang koi so sedet pobon di kachini teng pelote bang kora troxy alang li karbi atum man same chinghon pen alang li apran chemata thepin pen abi GP dun tang lo lapena sono taxi ni tum dak pini ke do ana tum same abi GP dun tum sai selo ndi same bankri hini lo polang li sita melo lapen don sor hai same lang tum same anu tin same abi GP dun lo pote lage tum khei phan kalilang ma khei phan karja babang fu kalilang ma kuson sa lang tum kumane lang li tum ala remain be pugadi alang di kumane pha abi GP dun lo ma dila alang li phan karjuang tum khei phan kaching hon pote lang li arjap thimnon di arjap thimnon pipo sinon non ta lang li la bang so abi GP bani di theklong le lang li phan asono taxi pulo
Pini Amerika biya theke dak tarabasa a lamps election atumi dolo a sit ke kripli ang bong pen kep nilitum haidet lo EPHL siatu joy kipen haidet lo la pen hala ki undun de chok tumta bang clear tumta ong epic pensi alang litum ki undun de chok thế non ke nitum ninga rong lo lamang so ke hai ke ni nitum EPHL siap hanya moral boost etan kang yang lo poisa le donation lak nang epidu na teng lo alang litum dak claim na pen la so a message to ke Karbiang Long district ini la pen NC Hills ta la ke le lap lo la salam la si tum lamang so aphan kachisik ajir ding oilang ni tu lam je than bom chot na lan seta chi sik o epin seta kar inglong ara ta tum ni dum phan EPHL sip atum man sinon ge kroi lap luk la election tang det pen ka je plang ta mangu thoi mi election hu nai kroi dun det tum non hala tum BJP hai thu det man BJP mu ni tum si ni li tum long na dun tu ke ki un e tum long si la pu yo je athema chini det lon ni tum non ke wang yilang an ge tum hai thor po ke cheng lo ni tum ge hai la pu yo Doji. Lagi nitum je than bom lo, lagi nitum je than bom lo along tinta. Ili tum mathakrang ke mati di, inglong aso tum mathakrang. Ili tum share nam dun nangji, share ta renew payment nangji, la share ke do tum si election ta thur longji vote ta jok longji. La pen la alang li tum si la ration card pin ni akam anda claim er nahi kente. Anje $60 teng pulo tang te la share kin nam anta inglong so tum si la nam chot long nangji yo la lam ke la pen election anta itum inglong so si thur chot long nangji vote ta inglong so si pi chot long nangji Sadang mai tek molong pinangan tumake nani tumlang nang simbedun dole bang don krisi bo na don si don krisi ni tumlong BJP pen Congress pen la pen ASDC pen nang simbedun lo Sadang de penap lo bukulia lem long de election de hala bukulia lem along election apa nang le to official sia song ben bang kan abang ku hati la bang ni li chini unde bokolia sisi atum sila chini ji dakta hedi la Pulonia sisi atum si dak claim ni litum Pulonia la sisi atum mansi responsibility pijar lo Jadi mana tu mai meeting lagi tanpa re-election do nangi pun nang tu la KAC re-election tu ke dovek nang yu kusin ni tu che song lo la pen ka che song jot kali lo high court long case do bom lo non inquire rapport ni aku case tu ji pusin ni tu arjulong la pen constitution ateng pen pulo ten ni litum hai ta hai vek ji